Hello Mising ram, takam Mising ram kumríksudung, ngok Mahatma Doley YouTube channel sopé kumríksudung, appíngém silok ngok anu video sopé. Odokké Mising ram, finally supak ngolukké Appun Peguk babu dém gípí potakkubong. Odokké kapí kapín bibostang kokki gípí potakkun nolum tu longko lubeika, ambulance kokki gípí potakkun émna. Odokké supak kapé kap yudoji appíngém supak léngkan biyé. Gotikéloi video dé appíngé ajuko kalík poto.